Kardom. Itum Saint Mary's Church YouTube channel. Thank you, thank you. Ai, you're welcome, nangtum aphan, viewers atum aphan kardom nangpilo, kardom. Jo, jo, arso. So, pini nelitum dak ho, Siloni bo. Siloni along Saint Mary's Church YouTube channel. Nong kedo-an subscriber atum lahai dong jo. Tangte subscriber atum hai tha. Jo. Anke puke lang do. Puke langsun lo jo. Puke langsun lo jo. Puke langsun lo jo. Puke nelitum lo. Pu da vlogs pu bang do jo. Nelitum bang 19 ne, 19 ne, 18 ne, 19 ne do. Nelitum bang do. Anke hem pensi chitum lap lo lasi. I love Longsokangthu tho yo, patong manai thini. Nga lapen ke anke, nangtum ta nanglang bom tha, vlogs bang mi-e, lam ningje thek-e de ma he. Cheng pen nanglang bom na vlogs bang ke mo paklang bompo, ancho ta paklangpo. Lapen hem sita. Itum ta ke bang ahut ke video bang nai de la, them nai nelitum ta ketong mati. Ma ya ho. Ata la inut lo. Buna kele tang bang dolo. Lahai ke. Lahai tumi kalang lo. Lahai tumi ta kalang lo. Lahai tumi ta kalang lo. Lahai tumi ta kalang lo. Ta kalang lo. Ta kalang lo. Lang ta. Latum bang thom ho. Latum bang thom dolang. Anke ne ta dolo anke. Anke lahai ke jo. Kopi pine jo thang chini anke lahai ke pi pi theng pi lo ne. Anke ho puke lang roi lo lang. Lang. Puke lang roi lo anke. Puke lang roi lo dak lo itum party kori adim jo. Party mane dak lo itum an kecho adim ke an ha. Anke lang roi lo ke jo la ke la niti son lo. Yo, puke lang roi lo. Yo, la Dilong pe bang, itum bang ni Dilong pe lo. Ho lo lo long long suang thu ko ko lo. Kita ke jo, mama lan chinglu itum chinglupo, lan chinglu itum chinglulepo. To non ke ako jo itum judam era jat et pen non ke an choji apor nanglelo. Ya non itum an choji pulo jo. Thik lap lap lo ini sar lo. Jo lata lo an chohong lo. An ke methang hem pen chevan rep lo to an chohor lo. An che-en lo jo lata an chopo. Pula ke na tong dam pune. Ho an cho itum lo, an chonghong, an chonghong itum lo, lata an cho pulo. Pen dolo, an chopo pulo. An chopo, di dam pong lo. Oh, an cho pen puthot jo itum lang suna rai vang lo jo, ipok ra thiling lang lo, nutin ta. An krang ling lo ma? An krang kre? Perfect lo de. An krang ling lo ma? Oh, krang ling tho. So. Oh, ke ta, alo mo, lang chinglu hi nang, lang chinglu ji bang, aning hang bang do, ne ta chinglu hi pusi. Matha lo nang apor ke kon ho. Oh, three, four lo, lang ingsam, ingsam, pik puno so hai, hai, ne ta chinglu lang bo, lang ingsam, pik puno non nge. Oh, visit again today, mo vangsun ako. Mungkin itihan di pedi. Hodang mai ho. Oh, la. Pila. Hola garden lo. Garden lo nge, chotha, tha viti. Hola garden lo. Garden lo. Chotha, tha vi ho, bihe. Oi, vlog na bu mu. Oh. Bang hedi mir, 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 mate mir ke-et, mir kelok, mir ke-ik, mir kelok, lahai jeng si netum non photo kachotha. Ekdom jo lang oi. Photo chotha bang tang lo, non ke an personal mama chotha atum bang chotha rep po. Lake yo, la photo uthai bang lake yo. Lang ma. Photo latum photo jat hello. Ola bang photo. Ola bang. Non abang ke ok an cho-et pen, photo chiklik-et pen. Pu hem nangthu chepangmo pu pulo jo. Lasi non la hem nangthu chepangno ne ako neli interview enponpo. Uthul, oh. Koson lo pini? Da YouTube pen chingrum pen nangkejui ke. Koson lo, ning arong ma, ma. मैं कुछ नहीं बोल सकता। मैं डिस्कशन नहीं हूँ। किसको बोलना है बताओ अभी। किसी को बोलना है? आज का हम लोग चलो, चलते हैं। दोबारा मिलेंगे मेरा घर में। Oh, ne bag dolo bo. Saint Mary sa yuta chan bomlo jo. Ong bomlo. Manso sisi nang-ong supo. Hem kedam kevar lo jo. Hem boha ke dam kevar lo. Boha pangjok-ikpo netum. Hello, kurvangthu de, non hem chedam rinti lo non ke. Ram ram kali.